Dwi'n cofio pan o'n i'n blentyn, yn nhad yn rhoi darn o bridd i fi, a roedd pacyn o hada. Ha hynna wan, a fi'n yn gwneud hynny. Ac wrth gwrs, fel plentyn, yn disgwyl y fysa yna dyfiant yn syth, ond dim byd yn digwydd, a fi'n hyd yn oed dwi'n cofio, yn hel y pridd yn ôl gan obeithio fysa yna gweld y planhigyn yn tyfu. A dad yn deud, gwranda, ngwas i, mae rhaid ti gael ymynedd sti. Fe ddo nhw, ond yn ei hamser nhw hunan. A dyma di bwrdwn yr adnod yma sydd yn y chwechad bennod o Galatiaid a'r 9fed adnod. Felly, dylen ni byth flino gwneud daioni. Os gnawn ni ddal ati daw'r amser pan fyddwn ni'n medi cynhuaf o fendith, yn cyfrifoldeb ni ydy gwneud daioni. Gwneud daioni i'n teulu, i'n ffrindiau, i'n cymdogion, bobl da ni ddim yn ei hadnabod, pobl da ni hyd yn oed byth i gweld, hyd yn oed y bobl hynny fel sydd ddim yn hoffi ni sydd yn casau ni. Yn lle ni ydy gwneud daioni, a lle Duw ydy dod ar tyfiant. Os gwnawn ni ddal ati daw'r amser pa fyddwn ni'n mynd ac yn gweld cynhua, cael gweld bendith Duw ar y gwaith. Felly, yn cofio Churchill mewn rhyw ddarlith, dwi'n yn cofio wrth gwrs ond darllen, never give up, never give up, never give up. A dyna sydd yn bwysig bod ni yn dal ati i wneud daioni pa bydd bynnag gyfle a gawn ni.